Kablawan kayo kakabsat, iti maysa nga nagasat nga aldaw. Ket dayjay nga kablaaw, ket itugot na met, dayjay ayat ni Apo Jesus nga agpaay kada kayo. Dayjay ayat ni Apo Jesus kada tayo. Ket isu iti nangisalakan kada tayo. Dayjay pa nangibaga, iti dado mga agtutubo ko na. Awan iti basol ni Apo Jesus. Dayjay basol ko, isu iti rason. Dayjay basol mo, isu iti rason. No apay nga ni Apo Jesus ket natay ket nailan sa ije cross. Iti panagbiag tayo ket isu iti maysa nga daton akas panagayat tayo ken kuana. Patsyak kakabsat ka iti aldaw iti lawas nga naglawas. Ket dayjay nga ayat ni Apo Jesus. Ket naited na digiti napili, He gave us the choices of blessings. Anyaman digiti nga kasapulan tayo nga bendisyon, patsyak ket in Sabbath na inted na kada tayo. Dayjay ti rason no apay nga agragsak tayo. Dayjay ti rason no apay nga agkakadwa tayo manen. Nga adalen itinapateg nga sa una. Agkararag tayo kakabsat. Managayat ken managparabor nga Diyos, amami nga dakat sa dilangit. Kada ito'y nga oras ital daw ama. Ipangato mi iti panagdayaw mi ken ka. Dayawen da ka. Kasi kay ti Diyos ang mapagtalkan. Ingkarim ketong palem. Putputan mi digiti karim o Diyos, nga napnuan iti talek, napnuan iti pamati. Nga ramidem digiti nga karim, nga agpaay iti pagimbagan mi. Agyaman kami ama. Iti panang sungsungbat mo, kadigiti araraw ken karkararag mi. Agyaman kami, tati Santong Espiritum, isumanen iti kaduami nga agadal kaday tinapateg sa kaday ito nga oras. Idalan na kami, Ama. Tapno day ito nga leksyon, isukuma iti mangbukel kadagiti iglesia nga pakikamkamengan mi. Nga agbiag kami, an-anay gapo iti parabor mo. Agyaman kami, itinagan ni Apo Mesos, dinawat ni Bigitoy. Amen and Amen. At datayon kakabsat, iti lesson number 11. Iti title na, Practicing Supreme Loyalty to Christ. Practicing supreme loyalty to Christ. Tipaset nga mayulo kabsat ket masarakan iti Ephesians chapter 6 verse 9. Basaen tayo kakabsat. And you, masters, do the same things to them, giving up threatening, knowing that your own master also is in heaven, and there is no partiality with him. Itinaglampas nga leksyon tayo kabsat, lesson number 10. Inadal tayo dahil siya'y balakad ni Pablo nga agpaay iti iglesia, iti Efeso, dagiti kamkameng na. And specifically, in lesson number 10, inadal tayo ti balakad ni Pablo nga agpaay kadagiti agasawa, the husband and the wives. Ket idjay Efeso kakabsat. Isumanen iti adalen tayo. Intultuloy ni Pablo nga balakadan dagiti membro. Dito'y lesson 11, iti inadal tayo ket
in Ephesians chapter 6, verses 1 to 9. Kadagito yung bersikulo kakabsat. Binalakadan na iti upat akamkamang idjay Efeso. Umuna nga binalakadan ni Pablo, dagiti anak, the children. Iti verses 1 to 3, isu ti balakad ni Pablo. Basahin tayo kakabsat. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the first commandment with promise, that it may be well with you, and you will live long on earth. Nagpintas de jay balikas ni Pablo kadigiti anak akamkamang iti iglesia iti Efeso. Naglagipon tayo kakabsat nga in Bible times, saan da nga ibilang dagiti anak, dagiti ubing, tapno dagiti laeng ama iti maibilang. I'll give you an example. Iti pinakan ni Apo Jesus digiti 5,000. Saan ang naibilang digiti ubing? Saan nga naibilang digiti babay? Iti bilang na laeng ket men. Digiti adult men. Ngum itatan kakabsat, kasapulan ni Pablo nga balakadan iti iglesia. Ket kamkamang iti iglesia, dagiti ubing, the children. Kasnot iti iglesia tay itata. I was talking with Pastor Nelson de Chavez. Idi adda kami kakabsat ijay Pasay. May hospital ni Lucas nga apumi. Nangala kami iti may isang room iti guest house. Iti Union kabsat, North Philippine Union Conference. Coming out from the guest house nga mapanak iti hospital. Nagkita kami kini Pastor Nelson, the former executive secretary of our union. Kit nagkinumusta kami kadwa na di apuna. Kit among kunana, my concern is still the baptism of so many children into the church. Saan tayo kakabsat nga malapidan? Nga iti kalakaan nga maawis akamkamang iti iglesia ket dagiti ubing. Iti kunanan ni Pastor Nelson, how I wish nga digitoy nga ubing into no mabaw ti saranda, kadwada dagiti naganakda. It is easier to nurture the children no ti ama when ti ina. Kadwa digiti ubing idinabaw ti saranda. But when, kunanan ni Pastor de Chavez, digiti laubing itinabaw ti sarang. Dayjayton iti umay nga problema iti church. We added members, but kumusta iti panagdakkel da ngagbalin a disciples ni Apo Jesus. Isu nga idjay unag ti iglesia. There are children. Iti balakad ni Pablo, children, obey your parents in the Lord, for this is right. Nukit kitain tayo sa the phrase nga in the Lord. Nagrugi nga inus-usar ni Pablo daytoy, iji lesson nga isu dayjay kunatay nga horizontally atoned. Ti Hudyo ken iti Hintel. Nag-inadayo da idi because of culture. But when they came closer to Christ,
Nga ni Kristo iso iti sentro ti iglesia. Ta iso nga rod iti ulo iti iglesia. No dadya Hudyo ket umasidag ken Kristo ket dadya Hintil umasidag ken Kristo. They will be made one. Idi manen nga binalakadan ni Pablo dagiti asawa. Wives, submit to your husband in the Lord. Dayto yung asawa nga lalaki nga imasidagan ken Kristo. Amunan, dayto yung asawa nga babae nga nalakan kakabsat nga isubmit iti amin na kadaytoy asawa na tabinalbaliwan ni Apo Diyos babanti parabor na daytoy asawa nga lalaki. Isu nga uray pay idi binalakadan met ni Pablo digiti asawa nga lalaki. Husband, love your wives. Ti inbaga na kas panagayat ni Kristo iti iglesia. Awan kakabsat iti narigat iti uneg iti iglesia. No iti rason ket in the Lord. Intun no makita digiti anak, the children, nga ti tatangda, they either call it tatang, papang, or daddy, mamang, inang, or mami, are united and they love each other because they are in the Lord. At di pa nagsasao kakapsat. The best gift a father could give to his children is to show them that he loves their mother. Intun no nakita digito yung ubing na DJ ina will submit to their father. DJ ama will love their mother. Digitoy nga ubing, children, they will obey their parents with all their heart. Sa binalakadan kakabsat ni Pablo, dagiti naganak, nang nangruna iti ama, being the head of the family. Basahin tayo iti verse 4. And you, fathers, do not provoke your children to wrath, but bring them up in the training and admonition of the Lord. I like that. Nanudak tayo ng ama, ket maisuro tayo digiti anak tayo. Proverbs 22 verse 6, train up a child in the way they should go, that when they are old, they will never depart from it. Manipod ti kinaubing. I like to see parents train their child. Dahil man uri pa'y ijay kinaubing da. I remember idi umuna nga in pa-hospital mi ni Locas. The waiting was long. Imay da diti balay, nag-weekend ti pamilya ni Sherwin ka Nigerian. And then all of a sudden, kunana di lula da. Ni Lucas. So I ran to the room. Katapay ko na. Daddy ko na dati fever na nagkumpulsyon. In panmi kakabsat, ni Lucas iti kasaggan nga hospital, rabii da yan. Tay jay nagtrabaho ni Tito na, Tito dad ko na ni Darwin. Hindi na-examine din yung doktor ko na lang. I advise nga dahito yung ubing ket ma-admit. Our decision was, no ma-admit ni Lucas. Ipantay lang ngayon, iji hospital, iji Manila Sanitary Hospital, Adventist Medical Center, Manila. Isu naramid ni. We arrived ijay Pasay
iti pas one, iti parbangon. Siyempre, iti emergency room, ato kakabsat, iti aramidin da. It was already about 3 o'clock in the morning. Nga, simrek ni Lucas, iti kwarto na. Addan kakabsat, iti dextrose na IV, nga ni kabin. They term it, inayaban ni Sherwin ko na, you have now a robot head. Nagsidaaw kami. Kandi Sherwin, idi nga nagidda when we place Lucas in the bed. Amo iti naramid na, my little Lucas sang, Jesus loves me, this I know. For the Bible tells me so. Kita, Jubin. He has running fever. Adda iti dextrose na. Yun nagparintumang kat isutiing kanta na. Idinalpasan nga nakakanta, nagitdan. And then, he slept. Amuyo no, digito'y nga ubing. Kunanan ni Pablo. But bring them up in training and admonition in the Lord. Hanting ibagbagang awampay tamuna. No. They are fast learners ng nangruna kadigitoy nga palawan. Itimikatlo nga binalakadan ni Pablo, isu digijay adipen the slaves. Iti saludsod kat, are there slaves during that time? When ta binalakadan ni Pablo, ije unag ti iglesia, adda digiti kamkamang, they are literally slaves. Apay kuma nga mangbalakad ni Pablo, nga agpaay kadagiti adipen, no awan ti adipen. You see the point? Tati surat ni Pablo kat agpaay ije iglesia, ije Epeso. So if there is or there are slaves, there are also masters. Anyan kakabsat nga nagpintas, nagbuyaen da di iglesia ijay Epeso. Basain tayo da di balakad, masarakan iti verses 5 to 8. Servants, obey to those who are your masters according to the flesh, with fear and trembling, in sincerity of heart, as to Christ. Inayon namanin, ijay para dagiti anak, as to the Lord. Kadagiti adipen, as to Christ. Not with eye service as men pleasers, but as servants of Christ, doing the will of God by heart, with good will doing service, as to the Lord and not to men, knowing that whatever good anyone does, he will receive the same from the Lord, whether he is a slave or free. Iji unag iti iglesia, kitkitaan kakabsat, dagitoy nga adipen the slaves. No anya iti inaramid ni Apo Diyos. They have their masters. Pati kunana, those who are your masters according to the flesh. Kaduan kakabsat, nga adipen ket ginatang dayjay nga master na. Ket gapu ta ginatang daytoy nga master, dayjay nga adipen. By law,
Isu da ko na according to the flesh, by law. Daytoy nga adipen, ket agserbi ingana iti tungpal biag na, kadayjay nga apuna nga gimatang kenkwana. Just imagine a market selling slaves. And just imagine, nakatader digijay nga lalaki ken babae, they are being sold. Taapay, adipen digitoy. And then one day, may sa anabak nang napan, kinita na. He sees the physical feature. Tawamit ti resume, digiti adipen. Awamit iti mabalin na nga ipamnakkel, adal ken degree na. Nudilaeng dayjay abagina nga isu iti pagserbina. And the rich man bought daytoy nga slave iti market. From that moment, daytoy nga slave, he is now the servant. Isuti ko na servant, obey your masters with fear and trembling, in sincerity of heart, as to the Lord. Intun no agserbi, dayjay adipen, agserbi gapu, taaddan ni Kristo iti biyag ken iti puso. Nga dayjay nga Kristo isuti ng balbaliw ken kuana. Nakita naman nga dayjay nga master na akam-kameng iti iglesia di Efeso binalbaliwan ni Apo Jesus. Babaen ti parabor na. Could you imagine? Apan makigibong, iti tunggal Sabado, dayjay nga nabanang. Kadwa na, dayjay nga adipen na, ijay limosin na. Idin arumuarda, adati instruction, dayjay nabanang. Remember, we are going to church. Sa anak nga ayaban, iti master. Kunan to di kasano karon nga ayaban ngay boss. Ayaban na kabsat. Please call me brother. Makita mo idin nga rumordan idilogan da. Awang limosin idi tiyempo ni Pablo. There might be a chariot. Agkuyog da nga dua, the master and the servant, nga mapan iji uneg iti kapilya, to meet the head, the owner of the church, to worship God inside the church. Laglagipin nyo, dayjay kunana, not as an eye service. Han ka nga ang trabaho, tapno, maragsakan dayjay amom. No di ket di ag trabaho ka, gaputasi ka, ket adipen ni Kristo. Ket amom nga ni Apo Diyos ammo na itinagunag tapuson. I could imagine the servants in the church of Ephesus are happy servants. Taapay, the treatment na idumduma. Tapno mamunta di treatment, imbagak nga na idumduma, basain tayo di advice ni Pablo nga agpaay ka dagiti masters. So, naggapo di husband, love your wife. Wife, submit to your husband. Children, obey your parents. Parents,
Saan nyo nga paungitan digitan na yun. Now he went more directly to a dati ko na tayo nga, a 180 relationship da, nga ama, ken ina, ken naganak. The relationship da is a social relationship according to the flesh. Master and servant. Idi nga basa dito. Kung nakapay nga inyong una ni Pablo nga binalakadan dagiti adipen. Ijay gamin kakabsat, the cultural situation idi. Dagijay nga adipen, if they were maltreated by their masters, narigat kakabsat, iti panagbiagda. Ngem ijay unag iti iglesia, ijay ipeso. Because they met at the middle. Sino at dating nga ni Apo Jesus? The master was changed by the grace of God. The servant was changed by the grace of God. When the master and the servants were changed by the grace of God, they jay past lessons tayo. They were horizontally atong. Mabalin nga ijay balay. The master will always want na digijay servant na will call him master. Yung among digito'y master, that in the relationship in the church, there is more than master and servant relationship. Iti basar, the foundation of that relationship is their relationship with Christ. Iti verse 9, isu ti balakad ni Pablo kadagiti masters, apo, iti unag, iti iglesia, iti Epeso. We read, and you masters, do the same things to them. Sino dayjay them? Dagiti adipen. Anya dayjay do the same things to them. Ngat dayjay kuma, panagserbi, digito'y nga adipen kitkitain daytoy nga master. Itatan, the servants are serving the master because they are servants of the Lord. Itatamatan daytoy nga master. Amwen na kuma. Nga dagan na nga to nga master na ijay langit. Taitingin baga ni Pablo. And not to men. Giving up, threatening, knowing that your own master also in heaven, and there is no partiality with him. Dayjay nga master, akamkamang ijay ipeso. Idi na-realize na, nga damit ti master na, nga iso ni Apo Jesus. Kit ni Apo Jesus awang pilpilyen na. We always say, at the foot of the cross, all are equal. Awang pilpilyen na. Narod, digijay nga master, nga kamkamang ijay ipeso. Idi nga kitkitaan na iti bagida, they learned to love their servants. Akas panagayat ni Apo Diyos kenkwana. Kapsat ko, makitam ka di dahi biyag. Can you see the life of the church in Epeso? Relationship is real. Relationship
is alive. I could imagine, no itatakuma, nga panawen, iti tiyempo, iti Epeso. One of the favorite songs that the Christians in Ephesus could sing is the favorite song that my church is singing every Sabbath. No adda iti bisita iti church mi kakabsat. Ayaban mi saan dalang nga tumakder ipan mi isuda iti sangmanang. And the congregation will leave their seat. Ket kantaan ni nga ipanguluan digayjay apang lakayan. Amoy iti kang kantaan ni. I'm so glad I'm a part of the family of God. I've been washed in the fountain, cleansed by His blood, joined ears to Jesus as we travel this side. I'm so glad we are a family of God. In the second stanza, we sing it aloud. We call every member of the church brother and sister. Nung idjay kakabsat ko man niya, akas ko na, I could imagine if Ephesus, the church in Ephesus it agdama tata. Lumabas the master. Makita na the servant na. Ket ayaban na, brother, sister. The met nga adipan nga labsan the nga master na. Kitaan na, umisem arakupen na the naba ng akamkameng, and they will also call him brother. Ephesus has been transformed. Tanamon tayo nga ti biyag di Ephesus kiti biyag ti magician, biyag di kiti agwo-worship ni Diana, yung itatan gapo ka di parabol. The church is alive. Kas di iglesia ni Apo Diyos iti libro ti aramid. I believe God added to the church in Ephesus. Tapay, relationship is real. Dito tikang kanayon kung ibagbagay di church mi kakabsa. When a visitor comes to worship with us, nang nangrunan o di non-members of the church, and they will see, they will experience that relationship is real. That visitor will come back again. The church doesn't need to preach tagad yung bisita. Ngam intun no sumraken iti arwangan iti balay ni Apo Diyos that Sabbath day. That visitor will feel the difference. Tapay, relationship is a result when all members, Gentiles, Jew, fathers, mothers, husband, wives, children, master, and servant comes in and they are united in Christ. Intun dayjay nga bisita, makita na that the husband and the wives are really in love with each other. Intun no makita na nga dagiti anak, they honor and respect their parents. Intun no makita na nga dagiti nga adipan, they will obey their masters as to the Lord. Ket intun no makita na nga dagiti nga masters will respect their servant because
they are in the Lord. Dagitoy nga observation na makita dagiti tattao. Dagitoy kakabsat ti sapsap pulen da. Iti iglesyang kayat da akapakikam kamengan. How I wish and how I pray nga ti iglesyam kabsat ko, ti iglesia kas kuma, iti iglesia ni Apo Diyos, iti syudad, iti peso. Liras, ti kararag ko kat datayo kuma kakabsat. Kat agdaan tay kuma da jay experience ken Kristo Jesus. When we have that encounter with Jesus, the church will be alive. Every good result will follow. I love my church. I love the church EJEPS. Ni Apo Diyos, iti tumulong kaday ta iglesia nga pakikam kami ngam kapsat ko. Amin tay kuma, let us meet at the center because Christ is the center of the church. And when Christ becomes the center of our lives, real relationship is the result. Agkararag tayo kakabsat. Agyaman kami ama iti leksyon nga inted mo kada kami. Agyaman kami no anya iti inaramid mo iti iglesyam iti Efeso. Dayta kumamit ama ti aramidan kadigiti iglesia mi. Tapno dayta ti maaramid kadigiti iglesia mi Diyos. Bendisyonam dagiti kamkameng iti iglesia. Manipod kadigiti asawa nga lalaki, asawa nga babae, dagiti anak, ken dagiti aminen akamkameng iti dayto nga iglesia. Maadaan kami kumaama, akas iti iglesyam iti Efeso. Dayjay napudpudno, naununed, ken si bibiyag apan nakirelasyon ken ka. Agyaman kami, taramiden akas tinaramid mo iti Efeso, kada kami ama. Agyaman kami, tagtultuloy nga ited mo digiti kasapulan. Gaputay ayaten na kami. Daytoy iti dawat mi ken pagyamanan mi. Itinagan na po Jesus. Amen. Ken amen. Nanganit hayon kakabsat aglipas. Kadaytoy nga panagadal tayo iti libro iti Efeso. Pacheck. Daytoy kumamit iti pudno kanya. I had been blessed. It is my prayer that you too had been blessed. Ay ayaten na kayo ni Apo Diyos kakabsat. Ay ayaten da kayo met. Imbag nga aldaw tayo mamin.